Asata zo ya ya ya. Adimi nta ya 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 ya. Ibute nwa mmiri na-agba mmiri. Hey! Hey, madam. Well done o. I dey go for that junction. Which junction? That Ufuma junction. Okufuma junction? Eh, enter now. You go turn now. Eh, oh, I even forget. Connect to charger, connect to charger. Battery low, battery low. Connect to charger, connect to charger. Battery low, battery low. Go dey go now. Eh, madam, from here to Ufuma na 700. I go collect 500 for you because you na fine girl. Go dey go now. Fasten your seat belt. I sit down well. Fasten your seat belt now. Wetin? I don't understand. You don't understand? Can I see your hand? Where the other one? What is this? Oh, okay. Hey, you say, you know say you know say this thing go work. The harmattan wey dey for that road too much. Yesterday wey I carry one woman, one woman nearly fall. The way wey breeze blow, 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 blow. If no be say I use one hand hold am, breeze for carry am. You sef, you even lucky you hold something. Fear God first. Na for your health, healthiness I dey look for. Hey. How you dey now? So after this thing, I go still give you 500. You for give me 700 o, but because you na fine girl, I comot 200, you go give me 500. How you see am? I try na. Eh, Go dey go. I be there. Wow. This thing wey you talk now, you sure say na true? Na true. You know say this world wey we dey now, everything don change. Since we get new president, everything, wetin you no expect, na im dey happen for this country. Many, many things. If you no expect, e go happen. Wetin wey wonders. Hey! This life no balance again.